Assalamualaikum dan selamat pagi saya ucapkan kepada para penonton Hari ini kita akan melaksanakan sebuah interview yang bertajuk Masalah mental dalam kalangan masyarakat Kesehatan mental adalah asas kepada kehidupan yang seimbang dan juga bermakna Namun begitu, isu ini masih dianggap sensitif dan sering ikan oleh sebagian masyarakat Dalam era yang sempat pantas dan penuh tekanan ini Semakin ramai individu, tokoh latar belakang, budaya, warna kulit, dan juga agama Um, terkesan secara emosi dan psikologi. Oleh hal yang berbeda, terdapat empat orang individu yang akan berfungsi tentang masalah mental yang mereka alami selama ini. Baiklah, sekarang kita akan memulakan sesi interview terhadap salah satu individu yang akan berkongsi tentang masalah mental yang dia ada. Baiklah, boleh berikan nama anda dan juga ceritakan sedikit tentang latar belakang anda. pelajar tahun satu bagi jurusan medik dan saya pernah melanjutkan pelajaran saya di Universiti Malaysia Sampang. Baiklah, boleh terangkan um, berkenaan masalah yang anda alami, Alex? So, sepanjang saya melanjutkan pelajaran saya ini, saya mendapati bahawa saya mempunyai masalah mental iaitu saya menghidapi masalah mental seperti stres dan depresi. Okay. Sejak bila masalah ini berlaku dan uh, pada, -pada pendapat Encik, apakah punca utama yang menyebabkan masalah ini berlaku? So, setelah masalah saya ini timbul apabila saya dua minggu selepas saya melanjutkan pelajaran saya di program ini dan punca masalah ini disebabkan oleh tugas tugasan yang pelabak dan assignment yang perlu saya submit dengan keadaan semula. Baiklah, Apakah jenis bantuan yang telah Encik Alex terima? So, bantuan yang saya dapat iaitu sesi konseling. Baiklah, bagaimana anda mengetahui bahawa sesi kaunseling itu dapat menyelesaikan masalah anda? So, sesi kaunseling ini saya melihat banyak feedback yang memberitahu bahawa sesi kaunseling ini bagus Dan dapat menyelesaikan masalah lain-lain yang sebelumnya Baiklah, adakah bantuan kaunseling yang ngece Alex terima ini dapat membantu untuk meringankan beban challenge? Jika iya, kenapa? So bantuan yang saya terima ini yaitu konseling, uh, dia sih semacam dapat meringankan beban saya dan dapat menyelesaikan masalah yang saya hadapi. Contohnya konsel itu menyelesaikan uh, menilaikan apakah tindakan-tindakan yang perlu saya lakukan untuk mengatasi masalah ini. soalan terakhir untuk sesi interview ini, um, apakah message yang ingin Cecil sampaikan kepada pihak yang telah memberikan bantuan kepada Cecil? So message saya kepada semua yang membantu uh, saya ialah saya ingin menyampaikan terima kasih kerana much out to me dalam membantu saya banyak masalah saya ini. So saya harap uh, banyak lebih uh, ramai lagi orang yang mengalami masalah seperti saya. segera mendapatkan bantuan daripada para konselor konselor yang di Terima kasih diucapkan kepada tetamu pertama Karena sudi untuk berkongsi tentang masalah yang dihadapinya. Oleh itu, kita akan pergi untuk meneruskan interview kita lagi kepada individu yang kedua. Baiklah, boleh berikan nama anda dan juga ceritakan sedikit tentang latar belakang anda. Saya Lia, berumur 23 tahun. Saya belajar di universiti dan saya dalam hubungan percintaan dengan pasangan saya selama dua tahun. Baiklah, boleh terangkan sedikit tentang masalah yang dihadapi anda? Saya mengalami tekanan stres, di mana saya dan pasangan saya mempunyai hubungan yang tidak matang, di mana pasangan saya juga tidak memahami saya dan saya kurang meluangkan masa bersama dia akibat terlalu fokus dalam pelajaran saya. Baiklah, sejak bila masalah ini berlaku dan menurut pandangan Cilia, ya, apakah puncak masalah ini berlaku? Masalah ini berlaku sejak saya memasuki universiti. Puncanya adalah disebabkan saya tidak memberikan perhatian yang penuh kepadanya dan sehinggakan dia berpikir bahwa saya curang dengannya sedangkan saya fokus dalam kuliah. Baiklah. Apakah jenis bantuan yang telah Celia terima untuk mengatasi masalah yang Celia alami? Jenis bantuan yang saya terima adalah bantuan konseling dan di sana saya membawa pasangan saya juga untuk menerima konseling bersama. Baiklah. Adakah bantuan yang Celia terima ini? Dapat membantu untuk meringankan beban cedera. Sejujurnya, bantuan ini dapat membantu kami berdua, di mana kami perlu berkomunikasi dengan baik dan juga memahami masalah sesama sendiri. Apakah harapan C.I.A. pada masa depan? Harapan saya adalah saya berharap agar saya dan pasangan saya dapat memahami antara satu sama lain dan juga saya dapat menyambung pelajaran saya dengan lebih baik. Itu merupakan perfungsian yang telah diberikan oleh tetamu kedua kita Seterusnya kita akan melanjutkan lagi sesi interview ini kepada individu ketiga kita Baiklah, boleh ceritakan sedikit nama anda dan juga latar belakang anda Assalamu'alaikum dan salam sejahtera Nama saya Stephen Agustus, umur saya 28 saya kerja sebagai pembantu kedai runcit Tapi kadang-kadang saya gig, -kadang, uh, saya buat grab food lah Kalau ada masa dan tenaga lebih Baiklah, boleh terangkan tentang masalah yang Encik Stephen hadapi? Saya datang sini, saya mau cerita sekisial lah Saya benar, bukan benar fisikal lah Tapi saya lebih kepada penat mental Disebabkan, mana saya mau mulai cerita ni Tapi saya rasa saya sudah lama saya simpan di benda Jadi saya kena cerita juga lah Saya hidup saya ringkas saja Bangun pagi kerja uh, Lepas tu tidur uh, ulang Bangun, makan, tidur, ulang Kerja lah Sejak bila masalah ni mula berlaku dan daripada pandangan Cik Stephen, apakah punca masalah ni berlaku? Saya Semalam hmm, saya diusahakan di kapok, Kampung ah, bapa saya bukan juga ada orang hidup mewah sangat Ada orang berdua uh, tukang kebun di Jadi saya dari kecil lagi sudah rasa hidup susah Jadi bila saya besar, disebabkan ibu bapa saya tidak dapat menanggung kos pembelajaran saya, saya terpaksa cari kerja awal lah. Jadi saya cari, alhamdulillah saya dapat juga jadi pembantu kedai mesin -kedai, -kedai, kedai lah. Contoh, pas orang bilang ada juga rezeki sikit saya dapat kumpul duit untuk beli motor. Tapi itu pun belum juga lah langsir hutang dah, belum habis lagi. Apakah jenis bantuan yang telah Encik Stephen terima? yang dihadapi oleh C Stephen hmm, membantu membantu juga cuma orang bilang dia punya uh, dia punya orang bilang Tempoh membantu itu tidak panjang sangat lama habis juga kan nah, jadi disebabkan itu orang bilang dia membantu tapi untuk uh, waktu yang singkat saja. Baiklah hmm, menurut C Stephen adakah perubahan positif yang Encik Stephen alami selepas mendapatkan bantuan tersebut? Hmm. Ada juga bro, dia punya positif dia itu Saya dapat juga orang, -orang bilang uh, beri sedikit wang untuk mama bapa saya dekat kampung. Uh, Alhamdulillah orang boleh juga makan mewah-mewah sikit dalam tiga ratus ringgit saya boleh bagi orang. Uh, saya pun sendiri boleh dapat beli bahan dapur untuk sebulan punya dan saya uh, orang bilang Dapat sebaiklah untuk bulan tuh dan saya juga boleh kasih simpan uh, sedikit uang gaji uang gaji saya tuh untuk saya buat simpanan lah untuk langsai hutang orang bilang sama benda-benda lain. Baiklah. Apakah harapan c um, Stephen untuk masa depan? Uh, harapan saya untuk masa depan, uh, saya harap. Dan diri lagi untuk supaya saya dapat uh, satu pekerjaan, dimana saya punya uh, pendapatan lebih tinggi untuk saya saran diri dan juga membantu Ibu bapak saya itu, dia merupakan perkongsian daripada individu kita yang ketiga. Seterusnya, kita akan melanjutkan lagi sesi interview ini kepada individu terakhir yang akan memberikan perkongsian tentang masalah mental yang dihadapi oleh beliau. Baiklah. Boleh berikan nama anda dan juga ceritakan sedikit tentang latar belakang anda. Okay, nama saya Aiman Johari. Saya merupakan uh, ayah tunggal dan saya mempunyai tiga orang anak yang sedang belajar di Universiti. Baiklah, boleh terangkan tentang masalah yang dihadapi oleh Caiman? Uh, saya merupakan uh, pekerja di sebuah syarikat dan saya mengalami banyak tekanan. Apabila istri saya sudah meninggal Dan saya mempunyai banyak pekerjaan Di syarikat saya Dan saya tidak mempunyai masa Untuk uh, Meluangkan masa saya Dengan anak-anak saya Baiklah, Sejak bila masalah ini berlaku Dan pada pandangan CIMA Apakah punca utama Masalah ini berlaku uh, Masalah saya mengalami stres Apabila uh, istri saya sudah meninggal Saya merasa Sangat sedih dan kecewa apabila saya ditinggalkan dengan orang yang paling saya sayangi dan saya juga mengalami stres akibat banyak pekerjaan saya di syarikat dan terpaksa menanggung uh, menanggung kewangan anak-anak saya yang di universiti Apakah jenis bantuan yang telah UJI menerima? Saya telah menerima bantuan seperti sesi kaunseling Maksud itu membantu saya dari segi sokongan emosi saya dan sokongan moral saya dan saya juga mendapatkan sokongan daripada uh, uh, rekan sekerja saya juga sendiri dimana apabila saya banyak uh, tugasan saya diberikan oleh pihak atasan saya mereka dapat uh, membantu saya dari segi pekerjaan saya juga dan juga saya mendapati bahwa anak-anak saya juga telah menerima beasiswa dimana uh, yang membantu uh, keuangan mereka di Universiti Adakah bantuan yang diterima oleh Encik Aiman ini dapat membantu untuk meringankan lagi beban yang dihadapi oleh Encik Aiman? Ya, bantuan ini sangat uh, berkesan kepada kehidupan uh, saya sendiri karena uh, bantuan ini banyak uh, membantu saya dalam berbagai faktor seperti uh, uh, emosi saya uh, dan saya dapat mencegah tekanan saya sendiri dan saya, saya rasa betul saya ini sangat baik bagi saya daripada segi fizikal dari saya sendiri suka dan setelah terasa beban pada hidup saya Baiklah, apakah harapan anda pada masa depan? Saya berharap uh, kehidupan saya lebih baik pada masa akan datang dan juga uh, apabila uh, kepergian uh, isteri saya sendiri saya dapat uh, mengawal emosi saya cara-cara saya bekerja dan juga saya berharap anak-anak saya berjaya dalam pelajaran mereka di Universiti. Baiklah, kesimpulannya kesehatan mental ini bukanlah sesuatu yang boleh kita penagihkan karena ianya memberi kesan yang sangat besar terhadap cara kita berpikir, merasa, dan juga bertindak. Setiap individu berhak untuk mendapatkan um, sokongan emosi dan mental yang sewajarnya. Oleh hal yang demikian, masyarakat, kerajaan, NGO perlulah bersama-sama bangkit, bekerjasama, melaksanakan ataupun memberikan bantuan yang lebih banyak terhadap individu-individu yang mengalami masalah mental ini bagi mengatasi masalah mereka. Sekian dan terima kasih. Saya Francis Kulus, mundurkan diri. This is the number one. Uh.